Setiap jam di pasar gelap organ, seorang manusia hidup memiliki ginjalnya dipotong dan dijual kepada orang kaya yang tidak mahu menunggu giliran transplantasi mereka. Ini bukan film, ini adalah kenyataan. Secara resmi, perdagangan semacam ini dilarang di hampir semua tempat di planet ini. Tetapi menurut data Organisasi Kesihatan Dunia, sekitar 10,000 ginjal dijual secara ilegal setiap tahun. Itu lebih dari 1 ginjal per jam. Sepanjang waktu, 365 hari setiap tahun. Mayoritas mereka yang ginjalnya diambil tidak akan pernah mengerti bahawa mereka bisa hidup dengan 2. Seluruh pasar ini menghasilkan dari 800 juta hingga hampir 2 miliar dolar setiap tahun. Ini bukan balong gelap, ini adalah industri penuh dengan perantara, ahli bedah dan kurir. Kira-kira setiap transplantasi organ ke-10 di planet ini adalah ilegal. Kamu berbaring di meja, menerima ginjal baru dan tidak ada yang memberitahumu bagaimana jalan ginjal itu sampai kepadamu. Satu-satunya negara di dunia di mana penjualan ginjal secara resmi diizinkan adalah Iran. Di sana negara mengatur harga dan mengontrol prosesnya. Di semua negara lain ini adalah kejahatan pidana. Tetapi kejahatannya hampir tidak ada yang menghentikan. Karena permintaan sangat besar dan orang-orang tanpa uang dan perlindungan di planet ini bahkan lebih banyak. Hari ini kita akan menganalisis bagaimana sebenarnya ini diatur. Jadi, bagaimana sebenarnya pasar gelap ginjal itu bekerja? Semuanya dimulai dengan seorang perantara, orang yang menemukan penjual miskin dan pembeli kaya dan menghasilkan uang dari perbedaan di antara mereka. Penjual dijanjikan 500 hingga 10,000 dolar. Kedengarannya lumayan sampai kamu mengerti bahawa orang yang membeli organnya akan membayarnya 50 hingga 120,000. Penjual ditipu. Mereka diberitahu bahawa ginjal akan tumbuh kembali, bahawa orang-orang memiliki 3 ginjal, bahawa operasi sama sekali aman dan hidup dengan 1 ginjal tidak ada bedanya dengan 2. Setelah operasi, banyak yang tidak mendapat apa pun dari yang dijanjikan. Dan mereka yang dibayar menemukan bahawa uang untuk pemulihan setelah operasi sudah habis. Organ diambil, kamu tidak berguna lagi bagi siapa pun. Korban hampir tidak pernah melapor ke polisi, mereka sendiri yang menandatangani dokumen persetujuan. Kadang mereka dipaksa dengan kekerasan. Kadang mereka hanya tidak mengerti apa yang mereka tandatangani. Komplikasi setelah operasi pada orang-orang seperti itu terjadi jauh lebih sering daripada pada operasi yang sah. Seringkali semuanya terjadi dalam kondisi tidak higienis di apartemen biasa atau tempat gelap. Satu kamp untuk orang-orang yang dipindahkan setelah tsunami mendapat julukan tidak resmi desa ginjal. Di sana hampir setiap pria menjual salah satu organnya untuk memberi makan keluarganya. Di pasaran gelap organ tidak bekerja tukang daging dengan diploma yang telah lewat masa berlaku. Sangat sering ini adalah ahli bedah yang benar-benar berkualifikasi dengan pekerjaan resmi dan reputasi yang sempurna. Doktor-doktor seperti ini menjalani kehidupan ganda, di siang hari menerima pasien di rumah sakit biasa, kemudian naik pesawat dan terbang ke negara lain melakukan operasi ilegal dengan uang tunai tanpa dokumen. Untuk satu penerbangan seperti itu, doktor menerima puluhan ribu dolar. Ini kadang-kadang lebih dari gaji setahunnya di klinik resmi. Sulit untuk bertahan, terutama jika peluang tertangkap sangat kecil. Inilah mengapa orang-orang seperti itu sangat sulit ditangkap. Ahli bedah tiba, melakukan operasi, terbang kembali dan sudah di hari berikutnya lagi menerima pasien biasa. Seolah tidak ada yang terjadi. Ketika polisi akhirnya sampai ke tempat seperti itu, sudah kosong. Hanya noda darah, instrumen yang dibuang dan tidak ada satu nama pun. Semua orang yang bekerja di sana sudah lama menguap di udara. Dalam satu kasus yang sangat terkenal, seorang ahli bedah melakukan puluhan operasi ilegal di seluruh Eropah, terbang dari negara ke negara. Dia baru ditangkap ketika korban akhirnya berani berbicara. Seluruh rantai ini bukan hanya ahli bedah. Ini adalah perantara yang mencari donor, karyawan rumah sakit yang menutup mata, pengemudi, petugas bea cukai dan penerjemah. Sebuah sistem tersembunyi yang utuh. Bagaimanakah mereka menghantar organ pasaran gelap kepada pembeli? Bolehkah anda bayangkan sebuah bekas berperisai dan sebuah pesawat khas? Pada hakikatnya, ia biasanya bekas ais biasa, seperti bekas untuk berkelah. Buah pinggang kekal hidup selama kira-kira 24 jam pada suhu yang betul. Dalam tempoh ini, seorang kurier mesti menghantarnya melalui beberapa negara dan lintasan sempadan. Organ diseludup masuk sebagai bekalan perubatan biasa, kadangkala tanpa dokumentasi yang betul. Pegawai kastam melihat bekas yang ditanda, bekalan perubatan dan selalunya tidak memeriksa kandungannya. Jika organ itu tidak sesuai untuk penerima atau tiba lewat dan tidak boleh digunakan, ia dibuang begitu sahaja. Orang yang telah mengeluarkannya tidak akan pernah tahu.
Organ sedemikian ditawarkan untuk dijual terus di laman web biasa di internet terbuka. Platform tidak memadamkan iklan ini. Komen di bawah penuh dengan orang sebenar, penjual dan pembeli. Sebuah laman web Amerika secara terbuka menjual paru-paru dengan harga $40,000, jantung dengan harga $85,000 dan buah pinggang dengan harga $70,000, sama seperti barang biasa dalam katalog kedai dalam talian. Terdapat juga laman web yang lebih terhad yang tidak boleh diakses oleh orang biasa. Di sana, organ dijual terlebih dahulu, organ tersebut belum dikeluarkan lagi, tetapi pembayaran telah dibuat. Orang yang sesuai akan ditemui selepas pembayaran diterima. Pelarian adalah sasaran utama pengedar organ. Selepas peperangan dan bencana, berjuta-juta orang mendapati diri mereka tidak mempunyai wang, tidak berdokumen dan tanpa sebarang perlindungan. Mereka adalah sasaran yang tepat untuk perekrut. Di kem pelarianlah orang seperti itu muncul. Mereka menawarkan wang untuk melarikan diri, menjanjikan pekerjaan di negara kaya atau secara terbuka berkata, berikan kami buah pinggang anda dan kami akan menyeludup anda melintasi sempadan. Terdapat kes yang disahkan di mana orang yang melarikan diri dari Afrika dihentikan dalam perjalanan dan organ mereka dibuang sebagai bayaran untuk melintasi sempadan. Buah pinggang dan bukannya wang untuk perjalanan. Konflik 10 tahun yang lalu telah menghasilkan beribu-ribu mangsa baharu untuk pengedar organ. Lebih ramai orang yang terdesak mendapati diri mereka tanpa perlindungan negara, lebih banyak tawaran muncul di pasaran ini. Mangsa hampir tidak pernah melaporkan kepada polis. Mereka takut dihantar pulang, diancam atau tidak dapat membayangkan sesiapa yang membantu. Sistem ini bergantung pada kesunyian mereka. Kadangkala perekrut ternyata jiran di kem atau saudara mara. Mereka yang telah melalui ini sendiri kembali dan membawa masuk orang baharu kerana mereka juga dibayar untuk setiap seorang. Pasaran ini berkembang maju kerana terdapat pesakit kaya yang berduit dan orang miskin yang sihat tanpa pilihan. Selagi ketidaksamaan ini wujud, pemerdagangan manusia tidak akan berakhir. Langgan saluran dan tonton episod lain, ia penting.